Швыщымта бзита, хвду ззабу амджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Черкесск апны Абхазия айсра йпшцӏалыз йгьи ауат ртгӏачваква йрайхӏвахтӏ. Абазаква хӏыуа хгӏвы Россия агӏвчва радкӏылара йаларщтӏ. Гвым кыт апны ачархына ашӏыхрала анхараква акӏвдыршитӏ. Хӏнатра хабар нашхъайла йджвыквхӏцӏитӏ. Абзазара далцӏтӏ айсра анхара, абджьар къаруква йгьи ахабзахчара рветеранква Къарча-Черкесла рыжвлара адкӏылара унашва ахъызцӏуз Тхӏакӏвщын Николай. Альхӏым йпа Николай йынцӏра бзазара шабгу, йцри йпсадгьыл йазимаз абзибара цӏола йгӏарбагапӏ. Йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏа рпатриот гӏзара абжьара уыс апны йалацӏара дупӏ. Айсра йаладзыз йапшым арепрессияква рзальмыгӏа зквшвата йтыргаз хӏхаквлагӏвчва рхабар атурых йгӏалахара ахӏатырла уыста йырхъйаз гьмачӏым. Хӏа хӏба пшдза адуней дгьыквхым, ауаса ауи йгӏанижьыз ащта пшдза щардала йгӏадзынгылуа абанпараква швапхата йырзалуштӏ. Тхӏакӏвщын Николай дкъральыгӏв цӏабыргыта, йджьгару, йгвымчӏву дыжвлара уысынкъвгагӏвта, хӏтурых дахчагӏвыта акӏвпӏ зымгӏвагьи рыгвква дшартахуш. Апсуаква лдзгӏара ду рызгӏазгыз айсра лгьищтара сквш щарда цӏитӏ, ауаса ауи адауыш абыжьгара ужвы йъагӏадзазгьи йгьашӏасуам. Жвацы сентябрь а 14 Черкесск апны ауи айсра йпшцӏалыз йгьи ауат ртгӏачваква йрайхӏвахтӏ. Ари йапшу анйараква ансисквшагьи Апсны айсра зтахъырала йпшцӏалыз радкӏылара йакӏвдыршалитӏ. Ауаъа йгӏадрайгватӏ Апсны амамыр ахчара йазгылата йайсыз ачкӏвынчва, айсра йгӏахънымхӏвыхыз ртгӏачваква йгьи ажвлара. Йапхъахауата ари адкӏылара йалакву, уахьчӏвала уыста йдырхъйауа йгьи хӏапхъахьыла мурадта йрыму йрылачважватӏ. Йащтагӏайуата ртшхъвагаква рыртуа йалагатӏ. Патриотизм ду ацӏупӏ ари, погона аджвгьи йыквымкӏва ачкӏвынчва гвгьи псгьи атыхны йара дымцазар акӏвпӏ, айсра дымпшцӏалар акӏвпӏ, хъацӏара дулазар атахъыпӏ. Айсра йаладзыз ачкӏвынчва йырквнадыргаз амедальква анйара йгӏадрайгваз рцриква йырнапӏыцӏарцӏахтӏ. Къарапагва абзазагӏв Малхӏважв Юра айсра дгӏахъынхӏвыхтӏ, ауаса уахьчӏвала адуней дгьыквхым, ауи йыртшхъвага йаща Руслан йыртхтӏ. Хӏангьи хӏабагьи йрымдыруата, заджвгьи йымдыруата, йыгӏвзачваква тшадыркӏкӏын, автобусква рыквчӏван йцатӏ айсра. Уахъгьи тшынгьи хӏангьи хӏабагьи йымчвуа, йызпшуа, саргьи сджвыквылын, дгӏацапан, дгӏасайсын, сгӏацайырпахтӏ са. Саща Герой Абхазии йымапӏ, ауи дабгаркӏвата йгӏайыртытӏ ауахь дшайсуа, Герой Абхазии йымапӏ. Чвгьата хӏхъайлапӏ хӏштгӏачву зымгӏвадзугьи, хӏшткъвыму, хӏштгӏачву зымгӏва хӏхъайлапӏ. Афырква рыхьызква зынгьи заджвгьи йгьихъаштылуам. Арат ачкӏвынчва айсра йпшцӏалырныс заджвгьи гьазадйымцалтӏ. Ауат ргвы азшӏытрала айсра алгъачӏ квайчӏва йапшӏагылтӏ. Йаъума ауи ацкӏыс фырра? Йбергьльу закӏыпӏ, Апсны айсра йцуз дасузлагьи фырхьыз гӏасыртуаштӏ, амедальква ртшхъвагаква гӏасквнадыргуштӏ хӏва йшазымхъвыцуаз. Ауат мурадта йрымаз закӏын: райщчва уагӏахъа йырцхърагӏарныс, йгӏархчарныс. Йаргьи ауи рмурад хъйара ахъазла ркъаругьи рпсгьи гьамайгьдзатӏ, щала айгӏа йргӏатыргатӏ. Ауат ачкӏвынчва рыхьызква хӏтурых йгӏалахырныс ахъаз акӏвпӏ ари йапшу анйараква закӏвдыршалауа. Йызегьи рапхъаны йаквхӏцашуа, йсхӏвауа, агачӏвыкӏвапӏ. Асабичва дзынгылу аурам йбжьамкӏва йырзыхчун амамыр. Ауи йанырзыхчу аскьынгьи бзиупӏ. Ауаъа йрылапшра атахъупӏ, ауаъа рбара атахъупӏ, ауаъа арахьи зысабичва нхаз йгӏарыцӏагылу йаба йпсы ахьцаз, йызцаз. Ари Апсныгьи хӏчӏвгьи аракъагьи йара акӏвпӏ, ауыгьи нигьи хӏа йхӏтӏупӏ. Сара схъала йгӏасхӏвуа хвжварчӏвы ауахь йтыцӏыз хӏвапӏ. Хӏара дара бзи йгӏбутӏ. Йара ауи апш хъатаны ачкӏвынчваква зхъа щтӏазцӏаз дурых хъадырра гьауам, ауи дурых хъара шамуа гӏаргвынгӏваны ауи акӏвпӏ йыззыкъахӏцӏуа. Абра йыкъвапӏ щардагӏвы ргвы рымгушаны, ауаса ауи йахьта дазымхъвыцын йнайны ауи окоп йтатӏаны ауагӏа схчотӏ хӏва йкъазцӏаз йгвра рахӏа йгушан дыкъвупӏ. Гвбагъьара йыман. Дара апсуа рчӏвгьи йащтапӏ, ауаса йызегьи хӏара хӏацхърагӏауа маца йкъахӏымцӏари хӏтӏыжвгьи гьихӏвушам, аджвгьи гьихъдырушам. Сквшыкӏ йакӏвшаз айсра нцӏра щарда гатӏ. Зынгьи йымйыхуа ахвыртаква гӏаннажьтӏ, зынгьи йымбахуаш анчва рыладзква йыршвхӏаусгӏвахатӏ. Ари апшу анйараква ажваламкӏва амамыр ахчара йазгылыз хӏычкӏвынчва фырква рхъмаштылра йазынхитӏ. Ари атшын Апсны ахвитра хӏва йызхьзу амедальква абджьар знапӏыцӏата йайсыз 71-гӏв йрырттӏ. Апсны ачӏахӏра зхьзу жвмедалькӏгьи айсра адзакӏвшуз амамыр бзазагӏвчва йырцхърыгӏуз, айсыгӏвчва ззыбжазла йназырхъвуз ачкӏвынчва йырквнадыргатӏ. Йауа ухӏварыквын, ауатгьи айхӏара гӏазраргвануаз рсатыр йалапӏ. Джьгватан Роберт, Темыр Альбина, Къарча-Черкес ахабарква. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканнарны къурулусы басланяк. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква рыъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Щарда мцӏуата Россия агӏвчва радкӏылара абазаква йхӏвауата хгӏвы алашватӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏабалырдыртӏ ауат радкӏылара щарда цӏуата йалу Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв хьыз зму Щыбзуха Лариса. Россия агӏвчва радкӏылара рхъада ауи апны дгӏайын даъан, сйыхӏватӏ ари агӏвпхӏус шаъу схӏватӏ. Ауаса зымгӏва йшатахъыз апш йадагӏгалтӏ, ауи хӏгвжважвитӏ хӏва гьакӏвым, ауи уыс дупӏ, уыс бзипӏ, цӏолапӏ. Абарауаса йнарахвтӏ, арат амшква хабар бзи гӏагатӏ. Бежан Борис Сулейман йпа, Гвана Муминат Султӏан йпхӏа, Хӏаратакъва Марьят Гӏвбед йпхӏа, ауат ауи адкӏылара Россия рахӏа йхъаду, ужвы ауи акӏвпӏ йхъадата, рыцӏа йхъадата йаъу, датшагьи йаъапӏ хъвашамашаквакӏ, ауаса йшщаквдыргылызла хӏкъраль ахъада йара ауи ауысгьи далапшын, ауи йпынгьи йалапштӏ ауи ауыс, абари хӏа хӏъалу ауи адына адкӏылара, ауи акӏвпӏ йхъадата йырпхьадзауа, ауаъа хгӏвы хӏзалажьтӏ, ауи швабыжта йхабар бзипӏ. Йшыздыруа, ауаъа баргьи зджьара балырхтӏ. Ауи бъалырхыз мачӏкӏ бзи гӏахӏгвынбыргӏвырныс стахъын. Йара ауи агӏвчва радкӏылара апны йаъапӏ рыцӏа хъадата йырпхьадзауа рыцӏа Россияла агӏвчва ршӏыйара совет хӏвата. Ауи апны щта саргьи хвду азызбитӏ ауаъа съаларжьыз, арыла Кавказ ахькӏьала. 155-гӏв йнадзауата Россия шабгу адынаква, ахъатаква шабгу. Ауаса йаларыжьтӏ. Йара Къарча-Черкес ахьыла. Къарча-Черкес йгьахъазым, адына Кавказ ахьыла. Ауи сара швабыжта сгвы гӏащтӏнахтӏ, ауаса ахъвдаквцӏарагьи швабыж йдупӏ, ауыгьи йгӏасгвынгӏвитӏ. Тшырзынасырхара стахъыпӏ. Ужвы хӏара зымгӏва ари ажва, хӏыбызшва анкъвгара, ажва анкъвгара, ужвы ауи акӏвпӏ хъадата, уыс хъадата йхӏыму. Млыквгьи хӏымата, йхӏфушгьи хӏымата, хӏахъыгӏвгӏвыта хӏыбызшва анхӏчвыдзра асхъан ауат зымгӏва закӏгьи гьашӏысхызлушым, хӏа закӏгьи гьхӏмагӏныхызлушым. Абари атаубыхква рыхьыз гӏанхата рхъата шаъахым. Йаъапӏ дара ауагӏаква рщала йубыхта, ауаса абызшва гьыршӏакӏыхым. Ауи швабыж йрыцхӏагӏа дупӏ. Сара йшвасхӏвуаш уздырума, щардала апхьартаква рпны акытква сцалитӏта щта йызбитӏ анчвихъвыра зму, талант зму ацӏайква шаъу. Ауат ауысарагьи штшадыркӏылуа, агӏврагьи йшыргвапхауа. Ауаса апхьарта йангӏацӏцӏра асхъан ауи амагӏны йгӏалухуаш, ауи амагӏны злауыхуш рхӏвитӏта, датша нархаракӏ рыртитӏта, ауасамца йхӏчвыдзхитӏ ауат. Абара йакӏвдыршалитӏ анкъвакъвраква, адынаква рыларшауа, асагӏаква рыларшауа, аршӏхъвага швъаква рыларшауа. Ауат зымгӏва закӏгьи йашӏысымкӏва абауаса йаладзхитӏ апхатшахъва адзы шаладзуа апшта. Снашвыхӏвахитӏ, анчва, абачва, швгӏари ауи апш ауыс бзи йбауата, ауысара бзи йбауата, агӏвра бзи йбауата даъазтын, датша зджьарала днашвмырхан. Ауи Аллахӏ йгӏайитуаш, дызлабзазушгьи, йымлыквгьи зымгӏва йара йахъцата кӏара хӏымамызтынгьи, абар хӏаргьи хӏгьымпсытӏ, хӏбзазитӏ. Абар адкӏылара апны заджвы сомкӏ гьгӏайынхум, абар Къарча-Черкес апны. Заджвы-заджвы ахча гьгӏахӏынхум, ауаса зара сквш цӏуа са абар ахчала сгьынхум, сгвы йгьазачхӏумта. Ужвы абар ацӏыхъва стамгылзарквын ртахвгьи гьнармахвашызтӏ. Швабыжта сгвы йаситӏ, абар Джьардис Асият Мухӏаджыр йпхӏа, уадыргӏвана Кӏьыщмахва Тамара дхӏымапӏ, швабыж пшдзадзата ауыса лгӏвитӏ, агӏацӏщтрагьи дгьащтам, йара ауыгьи закӏыта сацхърагӏушын, ауаса йгьсыздырам ауаса йзыъу, ауат агӏвыхӏвсса сгвы йаситӏ. Закӏыта йгӏашӏыхата йгьсыздырам йшсхӏвуш, швабыж бзи йызбитӏ, хвырзы збитӏ, талант шрыму здыритӏ. Ужвыгьи гвыпкӏ закӏыта йхӏзычпузтын ауат гӏалалра стахъын. Датшагьи йаъапӏ, ачкӏвынчваквагьи йаъапӏ, агӏщара тшашвымтын, тшгӏащтӏышвхта хӏажвагьи щтӏышвх. Йцӏыхъвахауа асквшква Гвым кыт ацӏлауатра рхӏагӏвчва ачӏвацӏлаква йырхъазымкӏва ршӏыпӏаква апны рыцӏа йауаш, йнанауахвуаш ацӏлаква акыпква рлацӏарагьи йадынхалитӏ. Араса цӏыпх чвара йларцӏаз ачархына сынчӏва швабыж йбажвхатӏ. Ауи ашӏыхрала анхараква август мыз йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзазгьи йакӏвшарквитӏ. Ачӏвацӏлауатраква рармала йаныргӏалхата йгӏайуа ачархына уылапш хънамхуашта йгьаъам. Сынчӏва ауи зджьара йгӏанымхауата йбажвхатӏ. Гӏвымызкӏ рыурала йшгӏашӏырхуагьи апхьадзара дукӏ йгьалдзгӏум. Хӏаналага швабыжта йбзидздзан, ансимшы хӏгӏайуан, амчыбжь шабгу ансимшы хӏгӏайтӏ, почти 200-300 килограмм гӏацӏгӏагун. Уадыргӏвана уже через день хӏгӏайитӏ, через день хӏгӏайызтӏ хӏва бзипӏ, швабыжта йбзидздзапӏ ачархына. Асокгьи бзипӏ, ахъгӏарагьи бзипӏ, бзидздзапӏ, йамаркӏва йырхвгӏитӏ. Акыт хӏтымцӏуата сомкӏ гӏахӏынхитӏ, сом гӏагырта гьаъам датша. Аллахӏ дизыразхатӏ ари зчпаз ачкӏвынгьи, швабыжта дчкӏвын бзипӏ, швабыжта бзита хӏакъыль йыквшвауата, йакъыль хӏыквшвауата хӏынхитӏ. Ауи дйыцтӏ абана Артур чкӏвынгьи, швабыжта дчкӏвын бзипӏ, хӏакъыль йыквшвитӏ, йакъыль хӏыквшвитӏ. Ачархына зскву анхагӏвчва гвып быжьгӏва йнадзитӏ. Ауат ансимшы машинала щамта йгӏаргитӏта рынхара йалгарыквын рпынква йыргахитӏ, йырфушла йадыргалитӏ. Ара хӏызцынхауа ачкӏвын швабыжта дчкӏвын бзипӏ, швабыжта шуарата хӏалагатӏ. Араъа ауи первая неделя мчыта йшуаран, зынзаджвыкӏгьи хӏхъырбызгьи хӏыдзгьи гьхӏыгимырхатӏ. Ансимшы йхӏызгӏайгитӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, йара йхӏызгӏайгитӏ, йара йхӏйырфитӏ. Швабыжта хӏакъыль йыквшвитӏ, йакъыль хӏыквшвитӏ. Ашвырхъа ашӏыхра ашуара акӏвымкӏва анхагӏвчва йара гӏапсадзауатагьи йгьаъам. Йауа ухӏвузтын, ачархына ду дупӏта майрата йузыгӏазкӏкӏитӏ. Йауыз азхӏкӏкӏитӏ. Ауи акӏвымкӏва ауи апш йашӏыйа, йара йауыз йбзиу акӏвымкӏва датша хӏгьахьысуамта, йара бзипӏ, йалухуаш гьаъам. Сабари басхӏвапӏта, цӏакӏьадзата, гвымхата ауи апш закӏгьи гьалам. Швабыжта ду-ду бзита йгӏашӏыцӏитӏта хӏгьгӏапсум. Агвымква ркытцри йтата йъазынхауа йайгвыргъьитӏ. Ауат йырчпауа ауыс рзымайрата йгӏаргванхаша хӏакъла йразыта йынхитӏ. Абзыльхвагӏаква йшырхӏвауала, ужвласыла ачӏвашӏыхрала йджвыквцӏахуш анхараквагьи йгӏайырныс рмурадпӏ. Аджьбакь Анжела, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Сара Али Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апща шадза. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 14 градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 21-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏли бжакӏыли. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.